Another day, another vlog. Thank you, Lord, for this day. And dota na nga, mga chiko, for today's mini vlog, bali maglutu ku nga mung guna ulaman mi ngening abakan, and banyali na ku ding lobung gamitan ku keng pamangayak. Dahil nga coffee is life, pagagising ku neng abak, talagang mapagkape ku. Yan yata ing dadahaluy keng daya ku, kaya masikan ku e. Charis. Ay, rigo, balu yu naman, agyang daramdaman ku ring acid reflux ku, for the coffee pa rin ing atsi. Ali, kabang panayan ku ngang dimla itang kape ku, aw ne, menese na ku din. Baka ta pota maglutu ku e, atin na kami ding nasi. Ing masakit pu, ta mikapaglutu kung ulam, la kay palang nasi. Kaybat ku ngang aunyab tang nasi at sinukatan tang danum, ay ne, agad ku ne ring sinindi, bang kanta agad yaring malutu. Lenyang oras ini, mga chiko, mimisip ku talaga nanung pwedeng ulaman. Pero dahil atin keng stock munggu, ita na mu siguru ing ulaman mi, maski ali naman Biyernes, pwede naman magulam munggu, di ba? Lagu yang aslag ing aldo ngeni, mapaling mapali, siguradu makapalangi keng malan. Kaya naman ayan, lilwal ku na rin tang malan ming pinipinapun. Ali, kaybat ku nga megkape, agad na ku rin minta keng tindahan para saling bangus. Ayan, yapin ing partner tamu ketang ginisang munggu yan. Loko, yan, pambangus ayan, 150 ne. Kaybat keng keliskisan at pengili ting galbitu, kampu itang daya-daya yan. Dininan ku ne ring asin, bang kanta agad ku ne ring apiritu. E ku ne nga pekarakal agili, Diyos ko, mamublema ku kasi pota mamiritu ku e, ku pin mengasugat ketang pamangaliskis, keta naman panganalamsik na ning taba, karin ku mengasugat. Charis. Bali, deni palang munggu ku, ispepukalan ku keng pressure cooker for 10 minutes. Bang kanta saguli lambut at kagad din makapaggisa ku. Talakainip ku kasi, lalu na pu tang pamagpabukal keni munggu, maluat bayu lalambut. Bali, bayu ku nga manggisa, piritu ku no pa mumuna dening bangus. Bali, pebalabaligtad ku la mu pin dening bangus, bang kanta angga keng kilub malutu la. Pota kasing kai, lutu la keng kilwal, keng kilub ali la. And dota na nga, kaybat kung akid detang bangus, aw ne, menggisa na ku ring bawang ampong sibuyas. Halu-halu ta la mung alang patugut bang kanta malutu ing bawang ampong sibuyas, then pwede ta neng ilage itang baguk. Bali, optional mu naman ing pamaglage baguk. Pwede kong maglage patis, depende keng preferred yung ilage pampalasa keng kekayung munggu. Neng kami kasi, feeling mi malinamnam ya talaga ing munggu, lalu na nung baguk ing kekaming pangpalasa. At kapag lutung-lutu ne itang baguk, pwede ta neng isunod ilage ining kekatamung kamatis. Ali, maglage tamu rin pala mapilang pirasung tinapa. At kaybat na nita, pihalu-halu taya ngang alang patugut, bang kanta malyu la ring kekatamung sahog. Charis. Then kaybat na nita, i-transfer tamu mu ining ginisa tamu ngeni ketang pepabukal tamung munggu nandin. Medyo marakal kasi ining munggu linutu ku, kaya baka ali magkasya kening kawali, kaya keni na mu pipagbukalan karin ku linage. At bayu nga bukal ining kekatamung munggu, maglage tamu rin palang shrimp cube. Para nga mas lalung masustansya ing kekatamung munggu, maglage tamu rin palang apalya. Dahil nga ala kung akit a bulung na ning apalya, ing kinua ku na mu itang bunga. O, di ba? At least nya pa ring apalya. At dahil nga malapit na din naman bukal, belag ku na la din pala dening okra at dening bulaklak na ning kalabasa. Erigo, atse nanu ya talaga ing nilutu mu, munggu ya ba o ginisang gule? Charis. Dahil nga for the healthy living ing atsi yu, aw ne, menyad ku ring talbus na ning kamote at yabe ta na rin kening kekatamung munggu. Ing ali ku mu balu kaninung akit taya pa ing munggu pota. Charis. Bali, mabilis la mu naman lambut detang gule lege tamu, kaya naman pabukalan taya mu sigurung 3 to 5 minutes and then ready to serve ne. Bali, nung apansinan yu nga, ali ya masyadung malaput ang kekatamung munggu. Yaku kasi buri ku itang medyo masabo-sabo ya, bang kanta atin ku pang alduk-aldukan. Pero depende pa rin naman kekayu nung buri yung malaput, choice yu yan. At dahil nga makilakad ku din for today's video, kailangan mangan na kung mabilis, bang kanta makapunta na ku din ketang puntan ku. Actually, detang in-order ku nga lobo at gamit keng pamangayak is for pick up na la mu tsaka bayaran. Isasamantalanan ku mu kaba kasing marimla at malilim, a-pick up ku na la. Diyos ko, masakit naman talaga ing magkasakit. Bali, kayabe ke nga palang pumick up karetang order ku i Precious. Kaya naman ayan, kaybat mi mengan, meko na kami din kabang e mapali. Diyos ko, ne, ing atsi yu neng kabalu. Tapos ining kayabe ku, e la ya mang katakut-takut. Nanu kayang gagamitan na sabun nini? Ali, megbayu ne nga ing palengke na ning Baliwag ngeni. Dati kasi, itang pikukuanan kung gamit is keta yang pasilyo. Aba, ngeni keni ne yatang kasuluk-sulukan, anya panintunan mi ya pa kanini. Bali, re-renovate de kasi itang wet market, kaya naman aw ne, siguru akapit na kaming oras dudurut keng palengke bayu mi ya ikit ning maglolobo. After mi la ngang pick up detang lobo, bali dinalan na kami nga kening Glorieta, bang kanta makapagmerienda. Tapos aw ne, ikit mi ya nga itang magtindang street foods, tinuru i Precious, balamu yata dakal ya pera. At kaybat mi nga migmerienda, aw ne, minta na kami nga kening parking lot para kunan mi itang kekaming two wheels. Ay Diyos ko, dela de rugu ke sulu, kanya ning kamwa ya atsing Precious. O siya, o ita na pa mu pu for today's video. Don't forget to like, follow, and share. God bless everyone. Bye!